Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Marc 2022, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surkí ókkol. Bormar hókumote Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híanoré ofíciyali jenosaid hoi mani loibar fáisala Amerikar hókumotor. UEHRD tole Bormat wafes gil dé héndilla 11 gor Ruáingga ókkolore gereftar, pawar hári loi dé militari janta fous ókkole. Bidecór hóboror surkí. Racia edde Yukrainor mazé maramari soledde híbat Mariupol cóorot serendar goríbolla Raciaye thaim mokoror Yukrainore. Hóboror kúlasa. Bormar morkozi hókumot, militari idara edde Arkanor moksi asoddar ókkol mili Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore Arkanor zobinottú hótom goríbar niyot loi 2016 edde 17ot Ruáingga ókkolor uore ektorfíya kúni hamala loi jenosaid goijjé dé híba dec bideci hókumot ókkole mili UN Human Rights Councilottú taakot di banai dil dé UN Fact Finding Missione bout mac tahakik gorí Ruáingga ókkolore Arkanottú hótom goríbolla Bormar uorot tokar militari zimmadar edde siyasoddar ókkole ordar di Arkanor Ruáingga ókkolor uore ektorfíya kúni hamala loi koum hótom goríbar niyot loi jenosaid goijjé dé hían tará lot faiyé buli UN Fact Finding Missionor ahéri riportot zahér gorí Bormar uorot tokar militari zimmadar edde siyasoddar ókkolor hélaf laráir jurum, insáni hók maçi loiyódde jenosaidor jurumor bisaror dabi goijjíl. Duniyaiye taakot di banai dil dé UN Fact Finding Missione der bosór foijjonto Bormaye zulum goijjé dé híinore tahakik gorí ahéri riportot jenosaid goijjé dé hían lot faiyé hoi riport niyolai di baade Bormar hókumote Ruáingga ókkolore zulum goijjé dé híanore ofíciyali jenosaid hoi mani loibolla dec bideci insáni hókor dhái ókkole Amerikar hókumot loi uddúa oinno decór hókumot ókkolore aros gorát aiccíl. Lekin thaim híbat Amerikar president accíl dé Donald Trumpor idaraye Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híanore jenosaid hoi elan goríbolla inkar gorí bosóror for bosór deri gorí félai. Ar ehón Amerikar hókumotot aiccé dé president Joe Bidene insáni hókor uore biccác raké dé híanolla Joe Bidenor idara ai badoloti dec bideci insáni hókor dhái ókkole Bormar hókumote sai siti Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híanore ofíciyali jenosaid hoi elan goríbolla Amerikar president Joe Bidenor idarare aros gorát accíl dé hé motafeke Bormar militari siyasoddar ókkole mili ektorfíya Ruáingga ókkolor uore kúni hamala loi jenosaid goijjé dé híanore ofíciyali jenosaid hoi mani loibolla Joe Bidenor idaraye fáisala goijjé dé hían zahér goijjé. Ze fáisalaganore aijja cómbar din Amerikar State Secretary Antony Blinkene Washingtonot asé dé US Holocaust Memorial Museumottú elan goríbo buli US ofíciyali hoiyé. President Joe Biden Amerikar president boni badoloti Ruáingga ókkolore Bormar hókumote zulum goijjé dé híanore ofíciyali jenosaid hoi elan goráibolla mehénnot gorát asé dé híanore 14 mac foijjonto president Joe Bidenor idaraye tahakik gorí ahérittu Ruáingga ókkolore zulum goijjé dé hían jenosaidor borabor hoi tará mani loibolla fáisala goijjé dé hían zahér goijjé. Bormar militari ókkole Ruáingga ókkolor uore ektorfíya kúni hamala loi zulum goijjé dé híinore Amerikaye ofíciyali jenosaid hoi mani loiyé dé hían Bormar militari ókkolottu hísaf kitab loibar ekkán rasta kúille dé hían dahá zar buli dec bideci insáni hókor dhaiyor torfóttu hoiyé. 2016 edde 17ot Bormar militari loi uddúa oinno átiyar wala dhái ókkole tarár militari taakot estemal gorí Arkanor am Ruáingga ókkolor uore ektorfíya kúni hamala loi jenosaid goijjé dé híbat cót cót Ruáinggar fara furai di ázar ázar Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí lak lak Ruáingga ókkolore nizor góttu bola zuri niyolai di Bangladec fargarai dil dé Ruáingga ókkol nizor woton Arkanot wafes aibólla hár thaimot entezar gorí asé dé híbat Bormar hókumote Ruáingga ókkolóre wafes loibou hoói macór for mac baade bosóror for bosór deri gorí féladde híanolla ate goná hoeggúa Ruáinggar femili ókkol Arkanor bútore asé dé egana guccá dé hókumotór adikar ókkolór sailot fori dui decór ettefak mozinno monzokká Ruáingga hodún 2021 januari macót NLDr hókumotór thaimot Arkanor hékule farail dé asé. NLDr hókumotór tole banail dé Union Enterprise for Humanitarian Assistance, Resettlement and Development, UEHRD tole 2021 januari macót Bangladecór hé saidottú 11 górot 32 zon Ruáingga Mongdor hékule farai tará kemot táki, kintu arek mottot taráre farat wafes foóñsai dil dé asé. Lekin ek mac baade 2021 Februari macót militariye pawar hári loi félaibar fúañti fúañti NLDr hókumote banail dé UEHRDr purugaramoré militariye hótom gorí félai. Gelde 15 tarikor din Bormar thaim binna 8 baze Nagpuror BGBr gáñçittú BGB adde imigreconor dhái uggúa Bura Siddafara zai 2021 januari macót 11 góror 32 zon Ruáingga Mongdot farail dé taráre wafes rejistar gorá foror hoói tará beggúlunore arek motto kemot loi zai. Tará beggúlunore 2 din foijjonto kemot rakí 18 bosóror nise asé dé 12 zon gura fuaindóre egana guccí ókkolór átot gosái di baki Ruáinggagínoré BGBye bon gorí rakí tarár hélaf moddima gorí soledde macór 31 tarikká taráre adalotot tulíbou buli Mongdottú riport goijjé. Rejistar gorá foror hoói bahana di BGBye Ruáingga híinoré bon gorí raikké dé taráre adalotot tulíbar age 14 din foijjonto kuarantainot raká foredde híanolla matá goná BGBye 36,000or dóre thiañ dabi gorór buliyó hoiyé. Arek dhákottú militariye pawar hári loi baade Bangladecót oitta sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolóre wafes gosí loibolla ham cúru gorór buli hoói yar bútore Arkanor militari kaunsilor torfóttu boyannama ekkán niyolai háñcot foijjonto Ruáingga ókkolóre wafes gosí loibolla karuwai gorór buli hoiyé. Bormar militari jenosaidor zoriya 1 miliyon foijjonto Ruáingga ókkolóttu Bangladecót toitta sáhara loi duk gorí táka foredde híntu bútottu duniyar safor zoriya Ruáingga wafes loibou hoói háñcot Ruáingga ókkolóre wafes loibolla Arkanor militari kaunsilottú zahér goijjé dé híanor babote kemot asé dé Ruáingga ókkole kessú nozané dé adde héndilla dec bidecí insáni hókkor dhái adde Bangladecór hókumotór saidottú yó tarár hañsé honó hóbor nofoóñse buli Kutufalong kemottú hoiyé. Bormar militariye duniyar safor mukót fori Ruáingga ókkolóre wafes loibar hotá hoileyó wafes loibar age jenosaidor cíkar bana foijjé dé Ruáingga ókkol loi hotá hoói tarár dabi ogaira beggúlun fura goríbou dé hían fakka ówa foribóu buliyó Kutufalong kemottú hoiyé. Bormar siyasotdar adde militari ókkole mili Arkanor Ruáingga ókkolór uore ektorfiya kúni hamóla loi jenosaid goijjé dé híanoré Amerikar hókumote ofisiyali jenosaid hoói mani loibolla fáisala goijjé dé híane Bormar militarir uore saf toiyar goríbou dé híanolla militariye ehón Ruáingga ókkolóre wafes loibar hotá niyoladde hían daházar buliyó híbaye hoiyé. Bidecór hóbor. Raciya adde Yukrainor mazé larái soledde híba rukíbolla duniyaiye ek dhákottú kucíc gorí zaileyó arek dhákottú larái soledde híbat duniya bák ói zai, hodún Raciya adde ar hodún Yukrainor híssat ógiyegói. Raciyaye Yukrainot militari defeçai larái cúru goijjé dé híanolla Amerika, Yurupiyan Yuniyon loi uddúa oinno fosímor dec ókkole Raciyar códori loi uddúa hár uggúa dipartmentot fabondi lagai Raciyar uore saf toiyar goríbolla kucíc goilleyó Raciyaye híinoré forba nogorí Yukrainot Raciyar moksód fura ón foijjonto Yukrainot larái gorát asé. Yukrainor Mariupol zañsgaça cóorottú Yukrainor militari ókkol uçí zaibogólla Raciyaye Raciyar thaim binna 5 baze ón foijjonto thaim mokoror gorí diyé. Yukrainor militari ókkol uçí zaibogólla Raciyaye dabi gorí thaim mokoror gorí diyé dé híanoré Yukrainor Praim Ministare inkar goijjé. Raciyar militari ókkol Yukrainot góliye larái gorédde híbar juab dibolla Yukrainor presidente Israelottú átiyaror saman loi uddúa oinno modot ókkol aros goijjé. Raciya adde Yukrainor mazé larái soledde híba ehón 4 háfta soledde híbat házaror uore manúic mara zai, hoyek miliyon Yukrainiyan ókkolóttu decór bútore loi uddúa oinno decót rifuji bona foijjé dé asé buli UN ottú hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar beci sóiya dé fúnoiya ókkol bekkúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.